sana bono mwancho murigeria utkobwarira tugochakana robotiro kobwatia asaba ibori babori gokwenekia bunanko barenda bara abana babo nabo igokwenekia bunango kina bare ne chimbo chingia bagokwana ase kampi abana abanyaroka ya matuka abere ya Kenya Girl Guides Association orosagia anza niko bona babwatani bekyombekyo baborire omwana omwiseke gokina buya kabwata chimbo chingia nabo igo amaskani muri kitu Cliforenge ero gotegorre mesa mayakoro ensoko ensa eyamo utkobwarira Una njira yemo yo kubaikira abana bakabanyaroka elyo kubasemya iguru y'injira chingia cyo gukina nabo igokomenya sama twayiga yerusa na yari bosyo bono nigo ekyombe ya Kenya Girl Guides Association ge kubwaterana na Kenya Scout Association orosagirwa Nyanza yatwalire ekambi ya matukabere ase skuru y'oborosi ya Kisi Comprehensive abo asabaro kigwabo kurwa achi skuru aho benyorero basemya bwa bene Mtamaya igonde guide commissioner in charge of Nyanza region na Kisi County. Twabwate ekambi iga ya training abaisike baito Kenya Girl Guide ne movement yo konya abaisike batwale chimbwa chingiya tore no mogoko asokwegeya abana baito chinyaruka in fact echeche komya ki abana bamanyana kibakwerenda unense yeto yabere egembe kago kwana nabarali mambe ya lero nigo Catherine Amaya oyuro mo commissioner bw'ekyombekyo orosagirwa Nyanza akwanira ekangene nayo gochake ekyombekyo abo asata babuna umwana omweseke nabwendete aigwesegeto ya gyankyo elyo amanya chinchira chingiya cyokomenya amaigeri namange tubwate abaisike baito bali chiskuru abangina baito bonsi bali balenka mubonete ko so Kenya Girl Guide asengenche movement yene yaino twatwalire kambi iga Kisi primary ase amatukabere twabwate chiskuru ko Runyamira County na Kisi County abaisike basomire twatwalire abakwani abange bakwaneire naende bagokiri mono woni iga twachakire Kenya Girl Guide iga gusine chinguru chinene tokurangeria abaisike bonsi pi onye kubata muiskole skuru togosaba onyale ko register abe member asengencho twanyorera a lot of support Kenya Girl Guide ngokonyare abana abaisike banyale wekunga bya bakine buna abaisike bali bengencho asenseye asengencho totakora as leaders kurwa ase movement ya Kenya Girl Guide omwe msiena Marisi Nyanchoka kurwa ase bunge ya Kisi oyoboigo oikirana aso musangerekano oyo elyo kurwa esegete gochia saba nabwo nigonere asingerera muna nere buya ko basemya abana bake elinde bakine bamanyete kuna bobonera komenya guiding negentekia asabana abaswati mona abana abanyaruka abantu bange nigo bagutiga abana abanyaruka bagendoro sana alya nari baguchikwera ndi ubone ngo nari kwira libageri asogosegeta kero moibori umwana waye kare school umwana karo mokebune group yeyenke achakire kwagachu gagutwara kubwa muntu bwegerwe gento gekuru self respect umwana agukina gesigete ndoko kanyo mutaba monene umanya gocha gokumbu so igo nari kwira libageri asokwira neringambi yamo nasabi bori bari bayirire ekeribaga yokorika abana babo ase club ekekya Girl Guides na ase ekero mwana kineta ase kyombe kya Girl Guide igagukina abwate chile ari responsible abwata maskani yaye kyagara murochi kubwa muno buna chinga kichi cherusa igo nari gosegeta no nyendiri okunyarikana kere sub county etware guiding etware camping so that abana baito banyora morokererwa maya kyagara kurwa se guiding yeye ngosegetu bare bakore umukya sekeras na kubwa muno nande tari umukibuka basome buya nande gento kende amasikani nande begeri gubuna bandrete gukiniwa na changes chigo happen to girls muroche mono ekyom abantu buna baswati osubuna abana abanyaruka bakekero bagukina challenges cyabere ama tukabwango iga muroche bosari obonge nigo bokonyora abana baito anda sengencho yo gutamanya okubwatera no kore na koreo ase gati ekyombekyo na kire ya Kenya Scout Association nigo koro kwengencho anakigima asoko basemya abana abo igoro yo gwetenenera asobogima bwabono wafulana huwa mbele katika hali ya kujitegemea. Lakini sasa huyu msichana ambaye amekuwa akifundishwa na yeye amepata skills za kujitegemea. Mnapoona wamejitengea vipanda huko ambavyo vitawasaidia katika maisha yao ikiwa wakati kuna changamoto. Kwa hivyo mfulana anapopata changamoto na kupata njia ya kujilinda katika wakati wa changamoto kama mafuriko au wakati wa kiangazi, na msichana na yeye ana njia ya kujisimamia kama mfulana. Abaiboli na barabu nigo baboli kubwatoka abana b'abanyaroka nabo igoko balikia ase kyombekyo elinde benyorero basemya bwagyankyo ingo reporter ya Nsoko TV kurwa asoboka takati mu Chobosonge county ya Kisi Riteriane Wycliffe Orenge.